Sut ydych chi'n defnyddio, sut ydych chi'n cadw yn ddwyieithog wrth lunio cyfarfod cyhoeddus chi'n anech yn aml? Pa dechnegau fyddwch chi'n defnyddio mwyn wneud yn siŵr bod pawb yn deall, ond falle heb golli gafel ar y Gymraeg? Wel, dwi'n credu to un o'r pethau cyntaf mae rhaid wneud mewn sefyllfa fel yna yw esbonio i'r gynulleidfa beth sydd yn debygol o fod yn digwydd, fel fod y gynulleidfa yn deall o'r cychwyn natur y cyfarfod, fod yr hyn sy'n mynd i gael ei drafod yn mynd i fod yn Gymraeg ac yn Saesneg, os oes rhywun yn angen gwybod rhywbeth ddim wedi dilyn rhywbeth penodol, fod hawdd yn o ofyn i fi os ydw i'n cadeirio'r sefyllfa, fel fod pawb yn gwybod beth i ddisgwyl a dyn nhw ddim yn cael ei dal gan rhywbeth. Dwi wedi gweld gormod o enghreifftiau lle mae rhywun wedi dechrau cyfarfod le mae yna pobl Gymraeg a di-Gymraeg yn y gynulleidfa. Dechrau'r cyfarfod yn Gymraeg, siarad am sbel yn Gymraeg a creu rhyw fath o ymateb gan rhai pobl sydd ddim yn deall dim o beth sydd wedi cael ei ddweud nag chwaith unrhyw wybodaeth dyn nhw a di gweddill y cyfarfod i gyd yn mynd i fod yn Gymraeg a dyn nhw ddim yn mynd i ddeall yn byd. Felly, un o'r pethau cyntaf dwi'n meddwl yw fod pawb yn y gynulleidfa yn deall natur a dwyieithrwydd y cyfarfod sydd yn ei gwynebu nhw. A mae hwnna'n ffordd, dwi'n meddwl, o wneud bobl yn gyffyrddus achos mae gyda nhw'r wybodaeth hynny i ddeall hynny yn y lle cyntaf. Mae'n gallu bod yn anodd wrth gwrs, achos os ydy rhywun, dwi wedi cael profiad yn hunan, le mae rhywun wedi siarad, dwi wedi siarad yn Gymraeg am dipyn, a wedyn i fi yn teimlo tensiwn dwi wedi cael sefyllfa mewn pentre ddim ymhell iawn o fan hyn, le mae bobl wedi dechrau heclo yn Saesneg o'r gynulleidfa mod i'n siarad yn Gymraeg. Felly mae'n cymryd rhywfaint o gadernid i sicrhau fod y Gymraeg yn para mewn sefyllfa fel yna. Felly, sut byddech chi'n mynd ati, ddim fel y prifathro yn ailadrodd popeth, os byddech chi yn teimlo bod chi eisiau gwneud y mwyafrif y cyfarfod trwy gyfrwng y Gymraeg, o bod yna glonlawn neu clwstwr o bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, ydych chi yn rhoi syniad iddyn nhw o beth sy'n mynd mlaen? Ych chi'n rhoi y cyd-destun yn Gymraeg a wedyn yn rhoi rhywbeth falle mwy cryno yn Saesneg, neu byddech chi yn dueddol o sticio at gyfieithu, air am air beth ych chi newydd ddweud? Mae'n debyg to'r rheswm i fi ma bore yma yw fod ni wedi bod yn gwneud hyn mewn ambell i sefyllfa ac felly fod Euros wedi gweld fi'n gwneud a gwneud mewn ffordd weddol o lwyddiannus heb i fi styried fod ni'n gwneud hynny ac heb fod ni'n styried chwaith fod ni ddim yn cyfieithu yn hunan. Un peth does gyda fi ddim o'r cof i fedru cyfieithu yn union be dwi'n newydd dweud mewn un iaith mewn i'r iaith arall. Felly mae hwnna'n amhosib i fi gallu gwneud. Felly bydden ni'n dweud ar y cyfan fod ni yn siarad yn... Chymod, does dim gwyddoniaeth perffaith i hyn yn agos. Mae rhywun yn gorfod gweithio i raddau ar beth yw dynamic y gynulleidfa hefyd o ran faint sy'n debygol o fod yn ddi-Gymraeg a faint sy'n Gymraeg. Os ydy wedwn ni'r mwyafrif yn Gymraeg, felly fod mwyafrif be dwi'n weid yn mynd i fod yn Gymraeg gyda rhyw fath o Saesneg yn cael ei dwlu mewn brawddegau o fewn y Gymraeg. Dwi'n lyco'r syniad o newid o un iaith i'r llall, bron yn ganol brawddeg a defnyddio. Sa fi ddim syniad wrth gwrs i'r di-Gymraeg yn y gynulleidfa, faint maen nhw'n bigo lan o'r math yna o hyblygrwydd. Achos mae'n iawn i bobl sy'n deall y ddwy iaith, achos maen nhw'n gallu dilyn llun o peth. Ie. Ond dwi ddim wedi cael ymateb negyddol i wneud hynna, mae rhaid dweud. Ond dwi'n ffeindio'n hunan wrth gwrs, a un o'r rhesymau pam dwi'n licio cyfarfodydd le mae tymau bach yn llai ffurfiol na drwy offer cyfieithu yw achos dwi wedi gweld cyfarfodydd gydag offer cyfieithu yn methu yn llwyr, ynddo fe. Dwi wedi gweld cyfarfodydd le fies i mewn, achos falle bydd rhai pobl arall yn siarad am beth i offer cyfieithu fan hyn nes mlaen, ond jyst i ddweud o'n profiad i, achos dwi'n gorfod gadael mynd ddrwg dy fi, dwi'n mynd i gyfarfod yn Gaerdydd mewn munud. Ond ym mhrofiad i yw fod angen hyfforddi y Cymru Cymraeg ar defnydd ar ymwneud mewn cyfarfodydd pan mae yna offer cyfieithu. Oherwydd, o'n i mewn cyfarfod nos Ioi yn Llanilar, oedd yn cyfarfod llwyddiannus iawn ar ailagor y rheilffordd rhwng Aberystwyth a Gyfyrddin, ac oedd offer cyfieithu yna, ac oedd y cyfarfod yn Gymraeg ac yn Saesneg, a fydd na 2 ohono ni siarad yn Gymraeg
yn unig, dau arall yn siarad yn Saesneg yn unig, ond un cyfrannwr, fod offer cyfieithu yna, yn newid mwy na lai bob brawddeg o'r Gymraeg i'r Saesneg, a gallai ddim credu fod yna unrhyw beth anoddach i rywun sydd ddim yn siarad Cymraeg, na cael offer cyfieithu a wedyn hynna'n gorfod newid drwy'r amser o... Felly, mae'r disgyblaeth yna i'r Cymru Cymraeg, dwi'n credu, o ran siarad yn Gymraeg am gyfnod hir, ac os ydyn nhw'n dewis siarad yn Saesneg hyd yn oed os offer cyfieithu, fod nhw wedyn yn siarad yn Saesneg am gyfnod hir yn hytrach nag yn bytiog o un i'r llall. Nawr, os nag oes offer cyfieithu, yna bytiog o un i'r llall ar y cyfan, byddwn ni'n dweud. Ond mae'n cymryd mewn cyfarfod dwyieithog, lle mae hanner y gynulleidfa yn ddi-Gymraeg a hanner yn Gymraeg. Yna, mae rhaid i'r person sy'n siarad, a fi felly os ydw i'n cadeirio cyfarfod yn enwedig, i fod yn beidio llithro mewn i'r Saesneg, achos mae hynna'n gallu digwydd yn dyfa, fod chi'n teimlo fod chi'n gorfod siarad yn yr iaith mae pob un yn ddeall a llithro mewn i'r Saesneg. Be sy'n gallu digwydd, wrth gwrs, yw fod yna un neu ddau sydd bach yn fwy anhapus na'r gweddill oherwydd sut mae'r cyfarfod yn digwydd, a maen nhw'n ymateb yn mwy na lai'n gorfforol i chi, chi'n gallu gweld nhw yn y gynulleidfa yn gwneud hynny, a maen nhw'n denu chi i newid eich iaith chi bron drwy hynny. Dwi'n credu o feddwl am byti yr hyn sydd yn cael ei drafod nawr y bore yma, taw y peth pwysica i fi i feddwl am byti yr hyn dwi wedi ddysgu o fynd i'r cyfarfodydd yma le mae'r dynamig yn y ddwy iaith, yw fod pobl ar wybodaeth yma o'r cychwyn ynglyn â beth yw natur y ddynamig iaith, beth fydd pobl yn cyfrannu. A ddim jyst o ran fi felly fel cadeirydd yn cyflwyno y cyfarfod a siarad ar gynulleidfa, ond hefyd y bobl arall sy'n cymryd rhan yn y cyfarfod i hunan, fod nhw'n ymwybodol pa fath o ddynamig iaith bydden ni'n gobeithio fel cadeirydd i'r cyfarfod hefyd, fel fod bobl ddim yn slipo mewn i beth ddigwyddodd tu ôl ni gyda'r prifathro ysgol yna. Ac felly mae siarad gyda bobl, mae yna bobl sydd yn gyfarwydd â cyfarfodydd cyhoeddus, sy'n siarad yn lot o'n nhw, fi'n meddwl am y cyfarfod fi sy'n yn Llanila Penoswedd, bobl profiadol iawn mewn cyfarfodydd cyhoeddus. I fi yn defnyddio'r dechneg gwbl anghywir mewn sefyllfa fel yna. Ac felly mae'r rhai o'n ni sydd yn siarad mewn cyfarfodydd cyhoeddus. Mae angen i ni felly feddwl am beth sut i ni'n cynnwys pobl yn y drafodaeth yna a ddim gelyniaethu bobl i ryw raddau drwy ddefnyddio technegau sydd yn gwneud bobl yn anghyffyrddus. A i fynd o felly i holi, chymod o ran pobl sydd eisiau gweld fwy o'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio mewn cyfarfodydd, a falle hyd yn oed llai o Saesneg, ond chi'n sôn am y peryg wedyn, bod pobl yn colli mas ar ddeall beth sy'n digwydd. Ond siwt mae, fel wneud y pwynt yma, chi'n gwybod bod ni eisiau cynnal ein bywyd a'n cyfarfodydd ni o fewn ein bywyd ni drwy gyfrwng y Gymraeg, ac felly, falle bydd eisiau chi ddysgu Gymraeg os eisiau chi bod yn rhan o hynny, fyddech chi'n angen gyda hynny? Wel, chymod beth, fi'n credu bod yn bwysig bod ni'n codi hyder a ymwneud dysgwyr hefyd yn plith ni. A felly fod ni yn cynnwys, pan ni'n trafod am a dwi wedi newid wneud e'n hunan nawr o feddwl nôl, pan ni'n siarad am Cymru Cymraeg, y di-Gymraag, a nes i ddim sôn am y dysgwyr, sef yr trwch yma o bobl sydd ar rywfaint a ddim llwy'r ddefnydd o'r Gymraeg eto. Ac mae eisiau rhoi'r hyder iddyn nhw i gyfrannu mewn ffordd wahanol felly yn y cyfarfodydd yma, le maen nhw'n gallu defnyddio'u Cymraeg, maen nhw'n teimlo fod y Cymru Cymraeg, fi'n sôn am rhywbeth fan hyn, mae pob un sy'n yn gynulleidfa yn ymwybodol o, sef y gwendid y Cymru Cymraeg yn methu hyrwyddo a helpu dysgwyr i ddefnyddio'r Gymraeg yn ddigon da. Ac mae hwnna'n llawn mor wir mewn sefyllfa gyfarfod cyhoeddus, bydden ni'n annog dysgwyr i ddefnyddio'u Gymraeg hyd yn oed ar blatfform cyhoeddus. A dwi ddim yn credu bod ni'n gwneud hynny felly mewn ffordd digon bwriadol chwaith. Ac mae hwnna, wrth gwrs, yn ffordd o gyflwyno, dim dwy garfan yw e, sef rhai sy'n siarad Cymraeg, rhai sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae rhyw fath o continuum, fel maen nhw'n dweud.
fod pobl ar gwahanol le, a mae ymwybyddiaeth o hynny yn cymdeithas ni'n rhywbeth falle dylen ni fod yn codi mwyn fod yr drafodaeth yma ddim mor garfanol â hynny. Os ydyn ni'n sôn am gyfarfod dwyieithog, ar hyn o bryd, sy'n ni'n gweld hysbyseb i gyfarfod dwyieithog, byddwn ni'n cymryd fod na offer cyfieithu yna. Wel, falle dylen ni fod yn ystyried creu rhywbeth sydd, reit, dyma beth mae pawb yn ddeall o beth yw cyfarfod dwyieithog, sef mae'r Gymraeg a'r Saesneg yn cael ei ddefnyddio blith drafflydd. Cyfarfod gyda'r offer cyfieithu yn mynd i fod yn gyfarfod mwy ffurfiol gyda'r offer cyfieithu, a fel fod ni'n rhoi disgrifiad a pawb yn gwybod wedyn o'r disgrifiad beth i ddisgwyl. Wrth gwrs, mae lledaenu hwnna mewn i gymdeithas yn dipyn o her, ond dim ond drwy arfer a gwneud hynny, a pawb yn defnyddio'r un terminoleg i ddefnyddio natur iaith a defnydd iaith yn rhyw gyfarfod. Fi'n credu bod y rheolau yn wahanol mewn gwirionedd i wleidydd yn gyda'r cyfarfod cyhoeddus. Mae'r gwleidydd na wynebu'r etholaeth bob 5 mlynedd, a mae hanner ohonyn nhw yn Ngheredigion yn ddi-Gymraeg, ac felly mae gwahaniaeth rhwng cyfarfod iechyd Bron Gwaith a pwyllgor neuadd dihewyd. A mae'r amodau wahanol, a bydden ni yn bendant ddim eisiau gweld pwyllgor neuadd dihewyd yn troi gyfarfod dwyieithog byth. Tra fi'n deall pam bod rhaid i rhywbeth iechyd Bron Gwaith orfod bod yn dwyieithog. A mae amodau wleidyddion yn mynd i fod wahanol i bobl eraill. Ydy, mae hynna'n berffaith wir, achos dwi'n gorfod cymryd penderfyniad pan fi'n cael yn heclo mewn neuadd llawn ddim yn bell o fan hyn am ddefnydd o'r Gymraeg, a dwi yn colli 80% o'r bleidlais yn y pentre yna drwy anwybyddu beth yw teimlad yr cyfarfod ar y pryd. Felly, ydy, mae hynna'n llwyr wahanol. Pan o'n i'n croesawu bobl, byddech chi wedi gosod y nod fyna yn gwbl glir, felly fi'n anghofio geiriau Saesneg nawr, ond byddwn ni wedi gweud croeso yn fawr, diolch yn fawr am y gwahoddiad i'r gymynfau. Ni'n mynd i fod yn trafod effaith mewn fido ar iaith Saesneg ar y cymunedau yng Nghymru. A wedyn byddwn ni'n gweud, thank you very much. Wel, i ddechrau, byddwn ni'n mynd i wneud beth wyt ti'n gwneud. Byddwn ni wedi gweud, croeso i chi gyd, this meeting will be about... Byddwn ni wedi mynd syth i'r Saesneg, fel fod bobl yn syth yn deall wedyn beth yw natur y cyfarfod. Felly i'r bobl hynny sydd ddim yn deall Cymraeg, bydden ni wedi mynd i esbonio natur y cyfarfod yn ddwyieithog, ond yn gyntaf yn Saesneg, achos i chi ddim moyn colli, wedwn ni 50% o'r gynulleidfa yn syth, so bydden ni wedi gweud croeso'r cyfarfod, jyst er mwyn fod y Cymru Cymraeg na ddim yn ymateb, ond wedyn bydden ni wedi esbonio'n syth yn Saesneg. Bydden ni'n mynd i mynd mlaen o'r hir ati i ddechrau. So dyna fy mherfformiad am y bore. Diolch yn fawr iawn am y tip. Yn i adrych chi fydd, ni'n mynd i fynd i ddweud bach o waith grŵp yna. Diolch yn fawr iawn i Erin.